Hello, ki paralok parajor. Tæ pdiang sñiawbha phi phi sa chisien mo cha kani ka vlog yong nga. Tom tu. Ha kani ka video pynyoo ya phi. Wa lai i ha park Laroh. Uni. Kam sa ptuit mi, kam lim ptuit mi. Nga. Kam sa nga. U Barson. Barson? Nto ang tæ, chler. To, ya nga le mling mo, tæ bun tylli ha ki video, snam em u khana ptuit ya phi. To i ptuit ya nga na u Pynhun Langstang. I chnong nga la Thasning. Tip nga. Tangwa da yoo phi tu thoh PL channel. Em thoh Pynhun. Tam da chia ka pho Pynhun i thoh. Tæ leng in ya pait kumno kamno ko ka park Laroh. Katæ da em i da ka pho hi. Tæ chong i ha thaw chong. Ni ka mo. Heini. Tai stai ki khynnah wa kyndeh kai. Tai stai. Tai stai wa hadoi sa iat. Ai, pynyoo phi. Na score la bun ha. Bun ni. Yoo phi kachak. Ma, kamno ki miat ki mo, kamno mo. Engin ya sakhi lang. Plastic free zone. Kani toh ka jaka Laroh. Pait ka park. Ki situ. Miat ha ki situ. Tu situ. Em nei tæ tu situ thaw chong. Pait tu wi chong wi tu. Ak he u chong he u. Iyo mi tu. Akrai. Tane ong Marson tang, tu Marson Pynhun he u pynkmen. Rutu ju, o ler tele ju. Abi tu situ. Tip ni u dain trau, tip yo. Tip au. Bai. Tu situ thaw kyndeh kai ki na. Kini ki thaw yalehkai ki dei tang na ka bynta ki khynnah kiba 12 snem chapoh. Ki thaw lehkai mut ko u ya ki khynnah kiwa 12 snem ka rta chapoh. Thoi dit u. Pait ha kat ha kam ha ka jingthoh toh da re 12 snem tawat. Wa doi sa i ri tai. Ya sa da tang khain wa kani aiñ ni em yow wa ka tai, tai ka jingthoh bait. Tai 12 snem ong ki chapoh u kyndeh tang tai mngait u. Kyndeh bait yo. Bait ya ru ong wi ya tkut ko. 10 snem. Tæ. Am biang hito le 10 snem e. Yow suk hani yung hani. Ki yow jauh chong hani, ki yow jauh lai hani. Pai tu thaw chong. Ni toh ka yung. Ni mynrat hani. Kiar basa. Pa yes uñ ke. Erteng ke hap. Yes uñ ba kem tei pa. Ai ne, ai ne, am kede. Pa u tei u sut ki ha chkur, ki tei ki rpasa, le beiñ ha u ki. Pa ha du suñ ki. Ni ka thaw chong kai hi ni. Pseiñ kini ni. Pseiñ mare yar ka. Kai ka wei at chna ka bait. Bait. Kai ka wei at. Ka wei ka, ka wei mne tha chong mne ne. Bait em khlai ka ra ne bait. O em ka bait. Ya. Ksaiñ ini bha ya. Wa em ksaiñ he jan ka itu sini. Wa tæ tero khmut er ong ya ang ka oi dait ka o. Ka ksaiñ bha ya em sini ka itu. Phi comment nan daiñ ra khut ka phi tu da u tu. Tip daiñ re. Tu nai berchit i khut yaw. Tip phi kam nu. Ki tu. Kiwa da tyrja ma, lane kiwa da tymmen. Pa ini wa da tymmen ki. Tæ kani hini dang. Dang rap khraw hi ki, pa dang miet ki. Kiwa dang khraw. Dang miet hi dang khraw ma. Phi ki rana. Chna ma wa to em ka rana kani. Ka luti. Yaw sukha. Kitu ki bru chitu kiwa chon dur ma. Chon dur ki chitu. Let me tæ kre be u pat. Dep tæ ta lai bi yong chini. Kita stay tip i khi ki. Ito wa sa lu mo cha i tip phi kam nu kai ka. Sa lu hi mai. Tip chiki kam nu kai ka. Lada em pyrtuit ka phi de phi lah ban comment ha po. Ni yoh phi ka tiet. Tiet simen mo, tip tiet ka mo, cha i, tip ka. Tiet simen jan. Kai kani. Tiet simen. Ach po tip kam nu kam chna ko. Tiet simen sne kani. Jan. Kam nu yoh phi ka, wei ka mo. Miet ka mo, de pa jang e miet hi ko, kani ka pak la ro. Sebi. Ta khublei chibun wa da pait phi haduh u kut kani video yong nga. Ta ni video du kam ni ya chem la ni ha ka win ka video mo. Khublei chibun.